Good job, guys. Step over there. Turn around. Oh, turn around. Face this way. Oh, okay, okay, left this one. Sorry. Step down. There you go. Watch out the steps. Good. Ladies. Sione, naʻa se ʻasi, Uncle Tony, naʻa se ʻasi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻEiki ʻo Haʻa Havea. Fakatapu atu Mōsese Saafi, lolotonga ke toka fale tōliʻa. Tapu atu Falu, ʻulumotuʻa, fāmili, maheni, kāinga ʻofa ʻoku tau kau fakataha he hoʻatā ni. ʻI he houalotu ko eni, ko e houalotu. Mālō. Naʻe tohi ʻaposetolo ko Paula ki Loma, vahe 8, pea ne fai e fehuʻi ko eni: Ko e hā nai ha faʻahinga meʻa, meʻa mate, meʻa moʻui, meʻa ʻi langi, meʻa ʻi māmani, pea naʻa mo lalo fonua? You brave the distance to be with us here today. And as the Apostle Paul wrote to the Romans, chapter 8, 38 to 39, and to paraphrase, it said, "For I am convinced that neither death or life, angels or demons, neither present or the future, nor anything else in creation will be able to separate us from the love of God that is Jesus our Lord." As we gather here in grief, death feels like separation. Yet Paul admonished us this afternoon that nothing, nothing can separate us from God's love. Moses, ʻUheina and sisters' father life was a testimony of love, sacrifice, and faith. Though his earthly journey has ended, his spirit rests in the eternal embrace of Jesus. Jesus the Christ. This moment today, we honor his memory. We comfort one another, and we hold fast to the hope that we will meet again in God's presence. And please be assured that God's love remains even in sorrow. His love surrounds us. In family unity, our grief being shared together becomes lighter and even bearable with our hope of resurrection, knowing that death is not the end, but the doorway to eternal life. Fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa Mōsese Sāfī. Ko e taha pē meʻa naʻa ne kole ki he fānau mo e fakamakapuna, ʻave au ki Tonga. Mōsese, Mōsese, you hear me? Your wish has been fulfilled this very moment. You are home. You are home at last. Ke tau lotu. ʻEiki lelei. ʻApitanga e mamahi ni, mau kau fakataha ko e fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha lau tuʻunga ia ʻe ʻOtua. Mau tatau pē ki he ʻAfiona. He ko e ʻAfiona ʻoku tatau pē ia ʻaneafi, ʻaho ni. Fai pehē atu ai pē ʻo taʻengata. Talanoa ki he ʻaposetolo Sēmisi. ʻAfiona ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata ʻe fetoʻoaki, pe feliuliuaki. Fakamālō atu. Fakamālō atu ʻoku kei fie ui ʻa kimautolu ko hoʻo fānau. Neongo e fānau fakatupu ʻoku haʻu pē ʻa kimautolu. Mau kau fakataha ʻe ʻOtua he ʻaho mamahi ni, mo siʻi fānau, ʻo Heina, mo Fotu Tehina, mo Fakamakapuna, pea mo e fāmili ʻo Mōsese ʻi Tonga ni. Fakaloloma. Kae toʻa pē homau loto ʻe ʻOtua he ʻamanaki lelei, ʻoku ke talaʻofa maʻa kimautolu. Fakamālō atu e tauhi naʻe fai ki he tamaioʻeiki ni he taʻu ʻe 92 mālohi ʻene fononga ʻi taimi. Pea ko ʻene hui mahafu, ko ʻene tatau atu, ko ʻene mālōlō, ʻo tatali ke feʻiloaki pea mo e ʻAfiona. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo kau ʻi he fahu, fakanonga, pea pehē ki siʻi fānau, fakamakapuna, mo e kāinga kotoa ʻo Mōsese Sāfī ʻoku mau kau fakataha fakataha ko eni. Te kake hake ʻemau moʻui ʻo meʻa kotokotoa pē ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Mau tautapa ʻe ʻOtua ke fakalaolao e meʻa kotokotoa pē. Kae lava ke faingofua ʻa e fokotuʻutuʻu hono fakaheka tamaioʻeiki ni ʻi he ʻaho ʻapongipongi na. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tāpuakiʻi kotoa kimautolu. Pea fakamolemoleʻi ʻa kimautolu kotoa mei he ngaahi fehālaaki ʻoku mau sītuʻa mei ai. ʻEiki, ko e fāmili eni ʻoku mau kole ke toe fakafoʻou muʻa ʻa e kovinānite fetauhiʻaki pea mo e ʻAfiona. ʻAfio mai pē ko homau ʻOtua ka mau nofo atu ko e kakai. Pea kapau ʻe pehē te mau fiemālie maʻu ai pē ʻi he ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mou ʻofa ki he fāmili ni pea ʻoua naʻa hiki. Fai atu pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Yeah, thank you, Reverend. Thank you, Father. The gates of heaven. Why should dwell with you? No longer on this earth, Lord. ʻIkai ke te anga mai. ʻIkai ke te anga mai. ʻIkai ke te anga mai. As you are merciful, you give and you take. For your daughters to know and knows a day nor the time. But you alone, Lord, and we thank you. And we thank you for the blessing that you give us and all of your family. That you brought Moses into our family to bless us, God. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Mālō, ʻo mai. Mālō, ʻo mai. Ko Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e Vunivalu, ko e ʻAmalani, ka ko e Toa he Fika. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi. Fakatapu atu e Taʻahine Kolinitā. Fakatapu ki he taumuʻa ʻo e ʻaho. Fakatoka pē muʻa tangata Mosese Safi, kae ʻatā mo e finemotuʻa Tuʻani. Ke fakakakato atu ʻa hoku fatongia. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou ʻilo au ko e lele pē mei ʻapi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kehe. Ka ʻoku ou fie fakahoko atu pē muʻa ʻa e kiʻi fononga ko eni. Ko ʻete lele muimui mai. Ko e taʻahine ko Moulu. Ka ko e fahuloa ia ʻa e tangataʻeiki. ʻOku siʻi ʻa hoku ivi. Ka ʻoku ou ʻilo pē e fatongia totonu ke fakahoko. ʻOku ou lele mai. Ko eni ʻa e ngaahi tuʻunga afi ʻa e pekia. Ko e kiʻi konga tupenu vale. Kae ʻumaʻā e konga pulupulu ʻa Tutua. Ko e ʻaikona malu. Ke tuku atu ki he fānau. ʻIlo naʻa ʻi ai ha ʻaonga. Ka mo ha fatongia ke fakahoko. Pea ka siʻi ʻa hoku ivi, tā fakamolemole. Tuku pē ʻa hoku kiʻi maama. Kae ʻoatu e finemotuʻa ni ke fakakakaha ʻaki ʻa hoʻomo toʻu. Leva e malanga. Tau atu. Ko e fakamālō ʻe Moulu kiate koe, ʻia Lita, kae ʻumaʻā e Sitoe mo e fānau Mosese. ʻIo, mo kei tauhi mai e fatongia ko eni. Talu ia ke pē mai, manatu mai, mai ko e fanongo ai pē ki he toa, ko e tala. Fakamālō atu. Kae ikiiki. Ko e fakamālō pē Moulu. ʻOku ʻikai ke ke ʻi ai ha taha ka nau sio kotoa mai. Ka ʻoku ou tui ko e lea fakamālō mo e fakafetaʻi. Ko ia fakamālō, kau fefine, ʻe Teu. Fatongia ʻo hanga pē. Ko e kiʻi lea vaivai. Hai, au e Tutone. Sai pē taʻahine fahu ia ko e kaungā ako. Tutone. Tutone Safi ko e ngā faʻunga tamai. Hai, au e, hai, au e, te tau fai fai te lia ko e fonua ni fai. Tau longo a Mose. Tangata fie fāmili au ē. Ko Tutone ko e fuʻu pālangi. Mōsese mate ʻofa atu ka fofongaʻi au ē, au ē. Au ē, Mōsese. Au, Mōsese, folau ā. Folau ā, Mōsese. Sai ʻaupito hoʻo haʻu ki Vainini. Ke u haʻu ʻo tangihia koe, ʻikai ke lava tangi pē ni loto Haʻapai. Mōsese. ʻOfa atu ki ho fofonga tangata talavou. ʻOfa atu ki he fānau. Siʻi ʻuhinga pē te ke manatuʻi au. ʻOfa lahi atu, Mōsese. ʻOu, ʻikai ke u lava ʻo nofo, Mōsese. ʻIkai ke u haʻu ke ta feʻiloaki pea ke toki folau. Folau ā. Mate ʻofa atu kiate koe. Tangata mata malimali. ʻAi ai ho talavou, ho faʻakatakata. Pea ke taha foʻi hai ʻo Vainini. Ko noʻo ia ko e fefine. Ko e ʻā pē ke toli sei. Sei he hala tāufa ʻi loto Vainini. ʻAho kotoa, meʻa pē ko e fatongia ia noʻo pe kulo. Ko e sei. Ka ko e taʻahine naʻe anga lahi, naʻe puleʻi pē ia Mōsese. Anga, Musie pea mo Fono. Ko noʻo ia ko e foʻi fifisi. Ka ko e foʻi star ia hala Hufangalupe. Pea ʻosi ʻo kāinga, Mōsese folau ā. Te u vale lau pē au Mōsese, ko e tangata ʻofa au ē. Ko e ʻofa ange pē maʻu tamai e fānau hono tuofefine Sela. ʻOfa lahi atu Mōsese. ʻOfa atu ki he taʻahine Fahu. ʻAi ke vaʻu ko au ko noni. Folau ā Mōsese, ʻofa atu kia Sela mo Sisila. ʻAma lofa mo. Lahi sino lahi. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu. Kātaki pē faʻatangi mo longoaʻa. Ana ʻosi ʻai pē ke valo valo. ʻIo, pē ko longoaʻa fakaʻosi. Mālō Mounu. ʻOsi e Mounu. ʻOsi ni e. Kai lele ko ta tui atu e hau ko kausa. Kai so sisi ya kai mali. Yes, yes, I know. Was the one who paid for my airfare. She said, "You have to go to the Mo Vei, mo Vei, mo Vei. Mo Vei, mo Vei, mo Vei. Kau pālangi, kau pālangi loi ē. ʻIo, loi ē. ʻIo. Thank you. Sipate ena naʻe siʻi manu hoko. Ko Viliami ena fala toa. Ko Sandra ko ē. The other one in front of her. Oh, yeah, it's better. It's good. Yeah, it's perfect. Well done. And then those who don't need it, separate. Just remember to remind me. Meʻa mai. Trust and obey.